Chorolo aphrangsi reporters do-an aphan nanglitum apor kechipi thek apot akero pilo. Pini nelitum APHLC Central Women Wing APHLC ahin pen chelangsi, Diphu LA Women Wing atum pen chelangsi nelitum pini press meet kevang nangkok atheke kadokave ilitum Karbi Anglong East West Dima Hasao so-arlo akesung mate so-arlo atum a-on adur kehenodak pen Karbi Anglong East West Dima Hasao aphan pasa-ur tur asonsi mandetlo. Lasi penap ke party, ajat a-party pu chipupepin, ajat adhorom pu chipupepin pensi penap abangke so-arlo atum setame ladak ilitum la rape case, sexual violence against women and girl children, lapen ke non alom hur chodut, arnivang arnivang viral video, Karbi aso-arlo, Inglong aso-arlo pen bang kengsang Bihari atum pen seta lapuson viral video kejumput labangke isi katherak meme, kangring meme chot kalidetsi ilitum aphan Constitution aron ateng pen ilitum aphan, latum aphan ke a-ot adur memedet apot hemprek ta latum aphan ke Article 244 ta piji aja, a-ot adur avelo pusi ilitum aphan ke Constitution pen anta lapusonsi ilitum aphan ke ipudetpo. Laso kapelongleji aphan Article 244A lake Autonomous State, Article 3 Part 1A of the Indian Constitution lake separation of state, hemprek kangthim, la kadokave ilitum ha British adin akai pen ilitum kelongtang. Labangso ajakong ilitum nonpu nonben ta ilitum chehangbomlo. Seta ilitum kachehangbom along RSS atum a-main agenda ke lahenlo, pudak nangji, lapen ilitum ahokpet pen abangke ilitum anglong ke, Kilirseng anglong ke bang nangkacheraidetsi ilitum aphan pavir nang, pamo-et nang, voti kemo asonle pamo-et nang. So-arlo atum setame Karbi lapen Inglong akhei, Karbi lake ST, Scheduled Tribe lo, SC, Scheduled Caste lo, OBC, Muslim akhei arloso, la kadokave so-arlo atum aphan ke RSS atum a-main agenda ke prostitute peman-etji. Lapen ke Karbi Anglong angkang, East West lapen Dima Hasao arat atum ahemprek kehang ke piji akam ave pu latum RSS a-main agenda along haladak dokok. Laso apotsi so-arlo atum aphan arnivang arnivang lapuson rape case pen chenglok, pethilot pen chenglok, amethang hala viral video ta Karbi arloso kengsang apinso alanglitumsi la viral video alanglitum kachomatha pen la post bomlo. Lasi lahai ke-post ta kengsang atumsi ke-post lo. Pi apot pulote ladak ke lahai post lo pulote Karbi aso-arlo, Inglong akhei aso-arlo atum pen anong athang junopo apinso atum arloso atum aphan setame labangso Karbi Anglong East West Dima Hasao pang aphan ke hemprek ke ilitum ke pinangnelo, latum ke kethekthe akhei, kachinine akhei, kasa-ur tur akhei, latum ke hemprek kelongji a-ot ave. Lapusonsi ilitum aphan non, ilitum aphan bang nangka-target binong. Laso apotsi pini arni BJP atum aphan setame aphong aphong a-talk show, a-press meet, a-awareness program pen chenglok klempiklo. Asong asong atum setame klempiklo. Setame pini arni ta kopi apotsi lapuson kachomatha atum aphan pi apot jail beng haihedet. This is a big question to the Karbi Anglong Autonomous Council. Why? Because the Karbi Anglong East West Dima Hasao has become very dirty because the Karbi girl children are making all these viral videos. So the Karbi Anglong Autonomous Council should take action against all the rapists, all the culprits, because we are demanding for a separation of state. Article 3 that talks about separation of state. In the year 1969, already the autonomous power has been issued, has been given. But till today, more than 3 years of decades has passed on, but till today, the Karbi Anglong, East West Dima Hasao are crying. People are crying. So when will we get the autonomous state? Lahenlo ilitum so-arlo atum nemethang a-ot adur chepame nangji, la chepame pensi esomar a-ot adur ta meji, esopi esopo atum ta a-ot adur meji. Lapuson a-ot adur keme charli seroi senang. Penap abang ke so-arlo atum aphan do-an LA pho asisitin pen sitame nanglitum aphan kachiningri abang ke penap ilitum sit-in demonstration ladak Diphu Karbi Anglong Post Office adung, Vishal Market adung, porphai kep pen porphai phli an ilitum la viral videos pen chenglok sexual against women and girl children pen lahai a-rapist atum aphan kopi apotsi pini arni anta tarlipledet ma? Karbi Anglong Autonomous Council nanglitum sitame no cheden-ikra, ilitum amethang anglong itum chepangthirlonang, ining chepangthirlonang, ilitum le labangso pirthe pen thi-et sitame ilitum asomar ke ladak Karbi Anglong East West Dima Hasao pu chipulong thipnai. Athema lake 20 paragraph ke lake ing Karbi lapen Inglong akhei aphansi ha British adin akai pensi ilitum aphan ikipu, ikithanpi, ikipu pikang, ikitokpi dak ta do. Lasi during the period of British rule in India, they had given the 20 paragraph for the tribal areas. So it is need of the hour that we should struggle, agitate, awareness, how to become a good human being, a good mother. Then only our children will become the good future citizens of this Karbi Anglong East West Dima Hasao. So, we, on behalf of all the APHLC Central Women Wing and Diphu LA Women Wing, humbly request all the women, and not only all the women, all the youth wings, Central, LA, CC, PS, starting from our respected Sir J.I. Kathar sir, APHLC President, Sir Sarkiri Rongphar sir, General Secretary, and all the central office members, we humbly request your kind presence, and we also request all the Karbi Anglong East and West Dima Hasao reporters to kindly cooperate, and we look for your presence for tomorrow's sit-in demonstration. Venue, Diphu, near post office, near Vishal Market, time at 10 a.m. to 4 p.m. onwards. Lahenlo nanglitum aphan kachiningri ke, anuttin a-LA, LA pho penta, constituency 26 penta, ilitum aso arlo atum e-ot edur keme pen kedo kethak thekji aphan ilitum penap abang ke law and order ahin pen sitame action en nangji. Lahai rok viral videos kachepost hamham det atum aphan action en nangji. Lapen lapuson jongsi ilitum che-change dun thekthe pulote komantulo ilitum kachelar lang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council akehai Sir Tuliram Ronghang pen chenglok nangli la SP, OC atum aphan sitame nangli action kape-enji aphansi nangliphan sitame labangso press meet pen nangchiningri padikhrimlo, athema nangli ke kipu SP, OC, DC la kadokave ta neridengsi do pu. Lasi bangso press meet nangli ning aklong pen nangli lang-ikra. Laso arlo atum aphan kejok van, so arlo atum a-ot adur kachepemeji aphan kopine nangli ahin penta, council penta livelihood sources lahai kadokave ta apok kachepangkrang pen lahai ot langno, no langno lahai pen klemkledet sitame akeme asai dolang, council pen sitame, nanglihin pen sitame alanglitum kerengji avarsai nanglihin pen sitame so-arlo aphan sitame pi pejirpon asonte nelitum Central Women Wing APHLC, Diphu LA Women Wing, lapen LA do-an atum, CC do-an atum sitame nanglitum aphan ning kangsam doji. Arnam ahirjume ta nanglitum longji. Lasi penap puthot chetonglonang, lahenlo nelihin pen kadokave aphan kaparju. Bokolia alam ke pu neli jirpi pen alangli pethanponlonang. Aphrangsi media klembangphu atum, nelitum nangkachopha ateng pen nanglitum kevang apot nanglitum aphan akiru pi paphranglo. Non het ilitum amem pen ajok setame nangthan pachinilo je penap lake niphai 19 lo, ladak post office, Diphu post office athengno alongsi nelitum dharna kapadoji pu alam dolo. Lasi a-PS tin, lapen a-CC tin, lapen ke ILA tin, kadokave khei aphan kachinghon, lapen khei aphan kachesong karjap thip, lapen inut neta pei pu kachematha atum, methang asomar atum aphan kachinghonpik atum jongsi dole putangte nangbarnon, penap ilitum ladak post office athengno along ilitum chesong rappetlonang pusi pini media hoi pen setame ilitum than pachiniponlo. Lapen hini apoint abang ke lalo, patumi het Volongkom Aji along ilitum theklonglo, inut apai han chojorchot abang aphansi inut a-Bihari, lake Anuparna puma? Anuparna a-hotel amalik lo. Alangli inut apai aphan han chojorchot abang aphi aphan setame ahan do-an varpilap, kevarpilap anchot ta kalisi achubi atum loksi kahivik tu la-an tame ilitum alamthe longlo lapen ke arjulonglo. Ning dukpik an, methang ahavar along doset pu setame ilitum Karbi atum, Karbi pimar atum arni kevang ereng keso nang, arni kevang lapusonsi pran kedam nang lake ilitum chetherak meme lapen ining jangjepik an labangso alam itum mathalomlo pulo tangte. Lasi labangso alamthe aphuthak nelitum APHLC Women Wings anatthu pen setame nelitum strongly pen itum condemn lo. Alangli labangso a-Bihari ilitum apai aphan, ba ilitum akorte aphan lapuson keklem ke lake hengnopiklo lapen chokchepiklo. Labangso aphuthak ke KAAC pen pu setame sodak pen action envek nangji, lapen ke law and order atum setame sodak pen action en nangji, nep ingnang nangji, alangliphan jail setame beng nangji. Lapen jail kebeng chot lapu kali, adukan abang ke pini KSA atum pen ingkirlo, ilitum theklonglo, alanglitum aphan setame nelitum ahin pen chorolo. Setame arnisi nini kangkir chot lapu kalisi trading license setame ingthanvek nangji, lalo nelitum ahin pen kademand ke. Athe ilitum havar along nangdodun chot abangphu si, ili hem nangkedodun chot abangphu si iliphan ereng nangpaso pulo tangte ilitum mesenji ma, ilitum chetherak nangji. Lasi alanglitum lapuson ilitum aphuthak nangkeklem ke chokchepik, lapen la-anchot ta kali, so-arlo aphansi abang kepapho, dei, so-arlo aphansi abang kepapho, achubi humloksi kahivik, achubi anta pachiphrelap lapu-an pini ilitum theklonglo. Lasi ning dukpiklo, nelitum APHLC Women Wing hoi ahin pen setame nelitum sodak pen pinremlo, lalo.